Diak metten makitkita ni Tata Badong, Uncle. Dayta koma ti damagek kenka. Ta uray siak ket diak makitkita ni Pare Badong. Agpailibriak pay koma kenkuana. Kanayonnak ngamin ket nga ilibre tunggal agkitakami. Yay, agpadata. Kanayonkami nga aginom no kasta nga agkitakami. Ha? Ay, ammom man no apay a ditay makitkita ni Pare Badong ditoy kabildadan. Wen, Uncle. Damagemto ken ni Mari Tuyang. Wen a, ta awanen diay mangilibre kaniak no awanen ni Tata Badong ditoy. Kagawad Kuanang. Aniat gatangem, Jipot? Saanak a gumatang. Awan igatangko. Umayko koma laeng damagen no immay ditoy tersenam ni Tata Badong. Saan pay met. Naudi laeng idi inlibrenaka iti merienda. Ha? Ur-urayek nga umay, ta uray da Kapitan ken Kuarog ket padpadaananda met laeng ni Kabadong. Nagadu gayam ti iliblibre ni Tata Badong. Ay na, amin a taga-Kabildatan. Basta masabatna, ilibrena ida. Nasingpet ni Tata Badong. Wen ngem, di met rummuar dita balaydan. Ay, mapanak sa dita balayda, a. Mala, mapanka. Ta damagem man nga agpayso. Ta uray siak ket masmasdaawak. Nana Tuyang. Oh, apay, Jipot? Damagek laeng koma no apay a saan a rumrummuar ni Tata Badong. Ay na, masakit ni Tatam a Badong. Ania? Isu a kunak kenkuana a saan pay la a rumrummuar. Ania ngay ti sakitna? Saan a makapangan. Dayta laeng. Adda met bassit gurigorna. Ay, amangan met no adda virusnan. Diak ngarud ammo. Ay, narigat pay laeng ti umasideg kenkuana. Ta amangan no makaakar diay sakitna. Uray siak ket nabayagen a diak nakitkita ni Pare Badong. Adda mangibagbaga nga adda kano virusna. Ay, ket inka met bisitaen a. No ngay maakaranak. Kumustaem laeng met. Na. Ay, sika pay a kumparena ti saan a mangbisita kenkuana. Na, ta ibaonnak gayam. Ha. Idi napigsa pay nga awan sakitna, kanayon nga agpailibreka kenkuana. Ita ta masakit, pulos a dimo mapantan-awan. Ay, kua, agurayka. Ay, ayan ni Kuarog. Ay, Kuarog! Ay, dimo ibaon diay kaanakam. Na. Sika a mismo ti mapan. Wenen! Ha, agibaonka pay iti sabali. Saan a nabara ni Badong, Mare. Ngem kunana a masakit. Apay ngay? Kunana a saan la a gurigor ti pakakitaan nga agsakit ti maysa a tao. Ket makapangan kadi met laeng? Wen a, ta karne ti manok ti sidana. Napigpigsa payen a mangan ngem siak. Di nasayaat tapno pumigsan ket agimbagen. Ala, yegmo ngaruden tay gatgatangek a laya, sibuyas ken asin, Mare, ta innakon. Ala, mabiit laeng. Ngem, ay, kua, Mare, awan ngamin kuartak ket. Wen, maawatakon ti kayatmo nga ibaga. Sige, ilistak lattan dayta kunam a gatangem. Maawatak met ketdi ta masakit ni Badongmo. Ay na, agyamanak, Mare. Ay, ken nayonam man ngarud iti kape ken asukar? Ha? Saan a bale. Bayadakto met laeng. Binisitam gayamen ni Kabadong, Kapitan. Wen a ta nabayag a diak nakitkita. Ay, maikawaak met ngarud, ta pasaray awan paglakuak. Isu ngamin ti nalaing a mangilibre ket. Iliblibrenak iti arak idi ket. Uray met dagiti dadduma, ilibrena iti merienda. Ken uray siak, ilibrenak met no dadduma. Ay, addan sa kano virus ni Pare Badong. Ha? Virus? Maimbaganto met laeng. Virus laeng met. Ay, husto ngarud no saan pay la a rumrummuar idiay balayda, tapno agimbag. Ay, awanen a ti mangilibre kaniak. Ket no nagadu ti mangdamdamag kenkuana, Kapitan? Wen ngarud. Pudno aya nga adda virus ni Pare Badong, Mare? Kasta met ti mangmangngegko nga ibagbaga dagiti tao. Ay, ket damagenta a ken ni Mari Tuyang. Ay, wen a, Mare. Apag-isu, isu ti sumungad. Wen nga agpayso. Nay. Ay, nagbassit ti gumatang iti tersenak no awan ni Kabadong a mangilibre. Ay, Mari Tuyang. Nay, apay, Mare? Ay, damagenmi man kenka no pudno nga adda virus ni Badongmo. Ah, virus? Awan met ammok a virusna, Mare. Agsaksakit kadi? Wen, agsakit kano ti ulona. Ken? Dayta laeng met ti ag-agalenna. Sada ibaga nga adda virusna. Ay na, agsakit laeng ti ulona. Virus a dagusen. Mano ngaminen nga aldaw a saanmi a nakita. Ay, wen ngarud. Minalem met idi nga agkitada ken ni Enteng. Kanayon idi nga umay gumatang ditoy tersenak. Kinapudnona, makalakoak gapu kenkuana. Kasta aya, Mare? Wen, Mari Tuyang. Ket no ilibrena kano amin a tattao ditoy barangay. Ania? Ni, apay dimo ammo dayta, Mare? Ta kasla nasdaawka a nakangngeg. Diak ammo dayta a, Mare. Masdaaw a talaga ni Mari Tuyang a, ta agasem met ngay nga inaldaw nga agilibre. Tunggal agbayad ni Kabadong, sagsasangaribu ti kuartana. Ania? Ah? Ni, dimo ammo dayta, Mari Tuyang? Diak ammo a sagsasangaribu gayam ti ibaybayadna. Dimo kunaen a dimo ammo nga adu ti kuarta ni Kabadong. Saan, Mare. Nay, Naa. Nangalaanna ngay ngarud iti kasdiay kaadu ti kuartana? Ay, sige, mga Mare. Agawidak pay ta innak agimbestiga. Apay ngata nga adda agkarkarasakas idiay kusina? Addan sa met nakastrek nga agtatakaw ditoy balay. Tuyang! Sika kadi dayta? Wen, siak. Ania ti ar-aramidem dita aya? Adda birbirokak. Ania ti birbirokam? Badong, agpudnoka man kaniak. Ania koma ngay ti ipudnok kenka? Mapukpukaw diay kuarta nga iduldulinko idiay kabinet idiay kusina. Ania? Adu daydiay a kuarta. Sagsasangaribu. Awan innalak. Idiay kusina nga indulinko. Ta kanayonko a mabantayan. Diak ammo dayta ibagbagam. Ita, mapukpukawan. Ania dimo ammo? Imbaga dagiti kukumarek a kanayonka kano nga agilibre dita ruar sakbay a nagsakitka. Ania? Tunggal agbayadka kano, sagsasangaribu ti baybayadmo. Mamatika met. Ni Mari Kuanang a mismo ti nagkuna, diak ket patienen ket kagawad daydiay. Ha? Ay, ay, Diyos ko. Ay, Tuyang. Madi manen ti riknak, madi, ah. Na? Malaminak manen. Ay, sikanto met ngamin. Ungetka nga unget. Ay, ania ngay ngarud ti agasko kenka? Sumardengkan a sumanao. Dayta ti agasko. No agsaoka pay laeng, kumaron toy sakitko. Ania? Ania ngata ngay ti sakit ni Kabadong, Mare? Apay aya, Mare? Naungtan met kano ni Mari Tuyang ket agan-annay. Ania? Isu a saanen nga ung-ungtan ni Mari Tuyang tapno saanen nga agannay. Ket no kasta met idi ni Enteng? Aya, kayatmo a sawen, agpadada iti sintomas? Wen, Mare. Awan ngarud ti virus ni Kabadong? Awan, Mare. Mamatika kaniak. Ania ngarud ngay diay sakitna? Ammokon dayta a sakit. Makaakar? Delikado? Makapatay? Sakit dagiti awan makukuartana, Mare. Ania? Dagita dagiti sintomas ti awan kuartana. Kasta ngamin ni Enteng. Papanam, Mari Tuyang? Ay na, Mare. Agbirbirokak man iti bulbulong nga iyagasko ken ni Badongko. Di met la maim-imbaganen. Adda man damagek kenka. Ania dayta, Mare? Sungbatam dagiti saludsodek kenka, a? Wen, Mare. Agsaksakit kadi ti ulo ni Badongmo? Wen, Mare. Agkakapsut? Wen. Maul-ulaw? Nangruna a no ungtak. Maulaw kano. Nalaka nga agunget? Ay, permay, Mare. Ammom dagita a sintomas? Ay, diak ngarud ammo, Mare. Sintomas dagiti awan kuartana dagita. Ha? Kasta ngamin ni Enteng no awan kuartana. No maminsan pay a ket saan nga agtagtagari. Ay na, kasta ni Badongko, Mare. Saan pay nga umisem? Wen, kasta ni Badongko. Padasem nga ikkan iti kuartana. Kitaem no di agimbag a dagus. Ha? Dayta ti agasna, Mare? Wen, Mare. Tungpalem ti ibagbagak. Agimbag a dagus ni Badongmo. Na, naimbagankan, Badong? Ay, ket wen a, Tuyang. Napigsaakon. Ay, nagbiitan. Nakaiddaka laeng itay napanak nakitsinda. Ita ta simmangpetak, naimbagankan? Apay, dimo kayat a nagimbagakon? Ay, kayatko a. Na. Naragsakakon, ta naimbaganakon. Isu a rummuarak man met. Ita laeng manen. Pare! Kasla adda ur-urayem a? Ur-urayenka, pare. Ta apay? Aginumta a. Ay, adda kuartam? Hap. Ay, na, na, na. Daytoy, oh. Kitaem, pare. Ay, ay. Nagadu. Ay, nagalaam iti dayta a kuartam, pare. Saanen a nasken a maammuam pay, pare. Ay, isublim dayta. Ammok a kuarta ni Tuyangmo. Saan nga agunget? Ammok a kuarta ni Mari Tuyang dayta. Apay, dimo kayat nga ilibreka, pare? Ay, diak kayat no dimo kuarta. Ha? Ay, makabasbasolta dita. Agpailibriak koma met ken ni Tata Badong, Angkel. Ay, saan. Dimo ar-aramiden dayta. Ta saanna a kuarta di panglibrena koma. Ania? Wen, pati dagiti inliblibrena idi, saanna a kuarta. Ay? Kuarta ni Tuyang. Ay, madi ngarud a. Isu a binagaak a dakes diay ar-aramidenna. Kunada nga agsakit ni Tata Badong. Isu met diay magmagna idiay nakabaklay iti arado. Naimbagan siguro na. Bay-am ta mapan agmula iti nateng tapno adda kuartana. Innalam diay kuartak nga indulinko idiay kabinet, ania? Ha? Ay, kua, umayko ngaruden isubli. Kunakon ket a talaga a sika ti agal-ala iti kuartak. Isublikon ta diak kayat nga agungetka. Oh, adda ita, oh. Agurnongka met ay iti kuartam. Dimo alaen ti ur-urnongek. Ha? Agsakitak sa manen, ah. Oho, agtalnaka man. Ay. Dika man aginsasakit, sika, Badong. Tapno ibagak kenka, ania? Tinistingka laeng. Isu a nangibatiak iti kuarta idiay kabinet. Ania? Ha? Dimo alaen dagiti ur-urnongek. Naawatam. Ha? Ay, wait, wait, wait. Wait, Tuyang. Saanen a talaga. Saanen. Promise. Ay, Tata Badong, agtrabahoka tapno adda kuartam. Saan ket a dayta agiliblibas iti kuarta ni Nana Tuyang ti ar-aramidem. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Mare, addan sa met COVID-kon. Na, Ket apay ngarud nga addaka ditoy tersenak no adda COVID-mo? Ken rumbeng koma a naka-face mask-ka, a. Awan met marikriknak a sabali. Ket apay ngarud a kunam nga adda COVID-mo? Wen a, ta diak met ngaminen makaangot iti punsionan. Naa. Nagadu gayam ti punsionan ditoy kabildatan. Ket no mapankami makipunsion ken ni Mari Banang. Naa, kitaem man dayta. Ninangkami inton bigat. Agninangkaminto manen inton sumaruno nga aldaw. Ay na, Mare, adu ti pakipunsionan ditoy kabildatan ita. Apay ngay ngarud a didak ayaban? Ni, kunami, ano ammom? Diak ngarud makaangot iti punsionan. Nakapuy siguro ta agongmo, a. Ay, dakami amin nga opisyal, basta punsionan, mapankami amin. Mapan met ni Kapitan? Ket no isu ti numero uno iti punsionan. Mapanam, pare? Naka-isputingka met. Ay, agninongak iti kasar, pare. Adda gayam kasaran ditoy barangaytayo? Agsasaruno, pare. Isu nga agsasaruno met ti panagninongko. Ne, diak la nadamdamag dayta, a. Kasano a madamagmo ngay ket addaka met la idiay bangkagmo? Wen ngarud, pare, ta madamaak nga agmulmula. Ala, inka agmulan ta innak met idiay kasaran. Kukudkunam man! Nagadu ti agdamdamag ditoy barangaytayo, Chief. Ania ti damdamagenda, Chief Out? Ti kangrunaan a damdamagenda, ket no ayan ni Kapitan. Ania ngay ti insungbatmo? Ay, ket ti sungbatko, diak ammo no ayan ni Kapitan. Apay ngay a kasta ti insungbatmo? Ania koma ngay ti isungbatko? Talaga met a diak ammo ti ayan ni Kapitan. Ket no adda idiay punsionan ni uncle-ko? Ay, aya? Ha? Ket no napan manen nakipunsion idi naminsan nga aldaw? Sa ita, napan manen? Sumarunota ketdin idiay punsionan. Ay, ket wen a. Mabisinakon, Chief. Inta ngaruden mangan. Mapantan idiay punsionan. Napudot a digo, kunam man. Wow! Pare, ania ngay ti aramidenta? Addata ditoy kusina, Mare. Siputam nga adda umay a tao. Apay, agisupotkan? Ket wen a. Isupotannak man met ngarud. Ayan ti supotmo? Daytoy, oh. Ala, ay, punnuam, a. Nagadu met daytan. Ay, ken large met dagitoy supotmon. Wen, punnuam. Ammom met a managbabainak. Kunkunam laeng met a managbabainka, Mare. Sige ketdin, kargaamon dayta supotko. Punnuam, a. Ay, sige ngarud. Ken siputam, a, no adda umay a tao. Umaydak, partner! Sumalakayo! Ay, Chief, nabarteken ni Kapitan. Ay, sumanala metten idiay tengnga ti salonan. Wen ngarud, di la mabain. Ay, diak kayat a taliawen, Chief. Mabainak. Ay, uray siak, a. Mabainak met a iti kasta nga ar-aramiden ni uncle-ko. Agawidtan. Ay, agawidtan, Mare. Ta ne, malemen. Nalapartakam ti magna. Ta amangan no adda makakita kadata a nangisupot iti nagadu a karne. Ay, kinapudnona. Mabainak koma ket nga agisupot iti karne. Mabainka, ket nagadu met ti impasupotmo kaniak. Adu aya? Ay na, napunno dayta supotmo. Ta kasano, sigeka met a sige. Pakargaka a pakarga. Mababainak ngaruden, Mare. Mare, adda masabatta. Ay, ilemmengmo ta insupotmo. Ay, asino aya ti masabatta? Ni Mare Tuyang. Ha? Ay, nagadu a masabatta. Isu pay met. Naggapuanyo, kukumaray? Na, damagem pay laeng met. Kitkitaem la ngaruden a nakabistidakami ken ni Mari Banang. Madlawko ngarud ket sisileng-sisilap dayta bistidaya. Mare, Nalabbaga daytoy bestidak a sumileng-sumilap. Siak met, yellow nga asilap-silap. Na, makasisirap a kitaen dayta badoyo, kukumare. Nagninangkami gayam. Ket ania ngay ngarud dayta iggemyo? Dayta kasla lemlemmengyo. Ay, inggapumi a idiay kasaran. Ay, simmurotak koma met. Kukumare, inton maminsan nga adda papananyo a kasaran, ayabandakto met wen. Makaammoka metten a mangsay-op. Masapul pay la nga ibaga aya. Badong! Nakasaganakan, ta mapanta manen idiay bangkag. Inaldaw met la a bangkag ti papanantan. Mapanta ngarud agmula, tapno adda kuartata. Unay ket datoy riri-ariri aya. Isu a diak makaangot iti punsionan, ta idiay met la bangkagen ti papananta a kanayon. Ay, umapalka manen kadagiti kukumarem a kanayon a makipunsion. Ay, ket wen a, sumileng-sumilap ti badoda. Kasta koma met ti kayatko. Saan kadi a ti lap-apalam, Tuyang? Kayatko ngarud diay sumileng-sumilap nga uray la makasisirap. Ala, inta ketdin idiay bangkag. Isaganam diay balonta. Ay, unayen. Mabilagak manen iti init. Ad-addan ti ngisitko. Nasayaat met ta addatayon ditoy barangay hall, Kapitan. Addakay aminen? Wen, Kapitan, kumpletokamin. Dagiti tanod ngay? Addada metten a, Kapitan. Kastoy koma a kanayon. Perfect attendance. Ania ngay ti pagtutungtongantayo ita? Pagtutungtongantayo man no sadino manen ti intay pakipunsionan. Ne. Ania pay ngay, Kapitan? Dayta laeng met ti ammok a kasayaatan ken kamayatan a pagtutungtongantayo. Awanen sabali. Ay, panagkunak, awanen a talaga, Kapitan. Ay, agurayka. Ayan da Kuarog? Ayabak ida? Wen a, nasken a kasaritak met ida. Addakami amin, Angkel. Kumpletokami a tanodmo. Apay nga impayabnakami, Kapitan? Agyaag pay isu, Kapitan. Adda nasken unay nga ipatrabaho kadakayo. Ay, sa wakas. Agtrabahotayo, Jack. Kayatko dayta. Agulingekkayo. Ha? Denggenyo a nalaing ti ibaga ni Angkelko. Kayatko nga aminkayo ket aggunay. Aw, nangngegyo. Nalawag. Amintayo aggunay. Agtrabahotayo amin. Wen, Chief. Ngem, ibagamon ti trabahomi, Kap. Kayatko nga ammoenyo amin dagiti maangay a punsionan ditoy kabildatan. Ha? Nay? Dayta laeng ti ipatrabahom kadakami, Kap? Dayta laeng? Aw, apay? Kayatyo a nayonanna pay ti trabahotayo? Amin a kasaran ket i-reportyo kaniak. Sige, Angkel. Aramidenmi dayta. Ania pay ti ipaaramidmo, Kap? Huston a. Kunam lan nalaingka met. Ha? Narigat daytoy ipapaaramid ni Angkelko. Pinasaritanakami ni Kapitan. Ania't imbagana? Inikkannakami iti trabahomi. Ay, ket rumbeng laeng a. Ta uray isu, dayta la makiponponsion ti ar-aramidenna. Ket no ibabaonnakami a mangkita kadagiti punsionan ditoy kabildatan? Ania? Dayta ti impatrabahona kadakayo? Wen, Tata Badong. Ania a klase a trabaho dayta ngay? Kunak a no bilinennakami nga agronda. Ket isu met ti trabahoyo. Saan met, ta dayta mangkita met iti punsionan ti ipapaaramidna. Mapanakto man dita barangay hall. Kitaekto man no agdutduti met laeng dagita nga opisial. Dimo ibagbaga ken ni Mari Tuyang a nga adda manen pakipunsionanta, Mari Banang. Apay koma nga ibagak ngay? Saan ngarud a makaang-angot daydiay. Bay-am a. Isu pay nga agisupot iti igado. Ket wen, isekretota laeng. Wen a. Bay-am a mapan lattan idiay bangkagda ken ni Badongna. Isu a nakangisngisiten. Bardangisit kunam a. Diay salangipenna makitan. Ay, sobraka met, Mare. Makita met a, uray diay puraw dagiti matana. Gapu iti kinangisitna. Na, ay, dimo unay pigsaan ti agkatawa, Mare. Ta amangan no mangngegnaka. Ay na, awan met ditoy. Dina mangngeg, Mare. Asino diay kasarsaritam idiay ruar? Dagidiay agkasar dita daya. Immaydak met inimbitaran. Adda met laeng ngay nangimbitar kenka, Tuya. Adda ngarud. Mangitugotka met iti regalom a. Ay, ket wen a. Ken no mapanka, saanka nga agisupsupot. Na, apay ket a saanen? No adda isupotko, diak ket isupotan. Dimo subsobraan a. Di umanay laeng a sidaenta. Wenen, nagadu ket a saomon. Ken tumulongka met a. Saanka laeng a mapan makipangan. Umaykan a, Mare, ta inta agisupoten. Mabiit laeng a ta naibuybuyaek pay ni Kapitan nga agsalsala. Kasta talaga ti panagsala ni Enteng. Ay, dimo maaw-awatan no ania ti salana. No balse, wenno cha-cha, wenno swing. Nainsamek, Mare Tuyang, daydiay, Mare. Ala, ala, ala. Ania ngay ti ar-aramidenna iti pagin-innawan? Agin-innaw met? Immay nakikasar tapno aginnaw. Inta ket agisupoten. Dimo tultuladen dayta a kumareta nga aginggagaget. Apay ngay nga awan ti tao ditoy barangay hall? Apo! Umayak man! Nay, napananda ngay dagiti opisyales ti barangay nga imbutosmi? Awan ta bay? Tao. Awan tao dita barangay hall. Napananda? Napanda nakikasar dita amianan. Ket no napanda nakikasar idi kalman dita daya, ita, dita manen amianan. Napanda ngarud nakikasar manen. No kasta, saandan nga agjutyutay. Kay, no malpaston a ti kasar. Kaanonto pay a malpas dagita, ket nagadu ti agkakasar. Ay, wen gayam, imbaonnak ni Uncle Kao. Imbaonnaka a lukatam daytoy barangay hall? Saan. Imbaonnak nga umayko kano kitaen no nakarikep met laeng. Ania? Irikepko kano ta awan pay ti umay agduty. Ket dagita ngay nga opisyales? Nabartekda met a naggapu idiay kasaran. Ay, maday. Maday dayta nga ar-aramiden dagita nga opisyales. Ay, Banang, adda papanantayo a kasaran ita? Na, ay, bumangonka ketdi ditan. Aldawen, kasaran nga. Dayta la ti adda dita panunotmo. Mapankanto pay. Ay, saanen. Huston dagiti adu a kasaran nga inatendarak. No dimo kayat, di siak la ti mapan. Agdigoska, ta mapankan idiay barangay hall. Apay met nga ibaon-baonnak ngay? Agrekreklamon dagiti kabarangayam tapno ammom. Nangruna ni kumparem a Badong. Awan kanon ti agduty idiay barangay hall. Isu lat' agrekreklamo. Ay, agtrabahoka, Enteng. Dikan mapan makipunsion. Ay, sayang a. Adu pay ti pakipunsionak koma. Enteng. Ta kusilapannak man a kunakon. Ay, sige, unen. Innak agduty. Limmabas met ni Kapitan ditoy balay. Ket mapan man makipunsionen a. Dinamagko no sadino ti papananna. Kunana met nga idiay barangay hall. Patiem met. Uray ni Mari Kuanang, nakasaritak idi kalman. Mapan kano met agduty. Agduty a, idiay punsionan ta isu. Naammoanda siguro nga agrekreklamoka. Napabutnganda siguron. Ay, ireklamok dagita nga opisial. Nangruna dayta nga Enteng Batingting. Maikada iti posisionda no saanda nga agbalbaliw. Agrondatayo inton rabii, kakadua. Ay, wala. Ket adda punsionan dita laod. Awan kanon ti mapan makipunsion. Uray ni Kapitan? Wen, saanen a mapan idiay punsionan ni Uncle-ko. Ket sika ngay, Chief? Saan metten a. No ayabandak a mapan aganawa iti agaapa, mapanak. Uray siak, diak metten mapan. Uray siak met. Agrekreklamo kano ngamin ni Tata Badong. Diak kayat ti maireklamo, Chief. Sino aya ti kayatna ti maireklamo? Sayang ti punsionan. Maray. Maangotkon ti punsionan. Isu a mapanak makipunsion. Ne, sadino ngay dayta a punsionan? Idiay kabangibang a barangay. Na, nagaddayon. Maangotmo dayta? Ay, ket wen a. Sumurotka. Saanen. Ta ne, agunget met ni Kapitan no saankami nga ag-duty. Sika lattan a ti mapan makipunsion, Mare. Ay, dakayo nga opisyal iti Barangay Kabildatan, agtrabahokayo. Saan a puro punsionan tapno saandakayo nga ireklamo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Kapitan Enteng! Kuarog, ania ngata ti ar-aramiden ni Mari Tuyang iti tersena ni Mari Kuanang? Wen ngarud, Antay. Itayko pay a nakita a nakatugaw dita tersena ni Kagawad. Ay, agmalmalem met idiayen. Apay aya, Antay? Ay, siak sa met ti pakis-istoriaanda. Saan met siguro, Antay? Inka man denggen no ania ti pagis-istoriaanda. Wen a, Antay. Ay, pambaram metten a gumatang iti rekado. Ania nga oras aya nga umay diay Bombay a pagut-utangam, Mare? Alas 4 kano nga umay. Ay, nagbayag metten. Ay, ket no kayatmo ti umutang, urayem a. Nana Tuyang. Agur-urayka iti Bombay? Wen, umutangak koma kay. Adu ti Bombay nga um-umay ditoy. Nadumaduma nga oras ti kaaddada. Adda umay iti alas 9, alas 3, ken ala 1 no dadduma. Ay, kunak la ketdi no ania ti pagsarsaritaanyo. Ibagam man ketdi ken ni Antaymo nga umay ditoy, ta umay aguray iti Bombay a pagutangan. Imbaonnak a gumatang iti rekado. Aw, adtoyen dagiti impagatangyo a rekado, Antay. Ay, agyamanak, Kuarog. Aglutoakon tapno masapatayo a mangan kada uncle mo. Ay, ania ngay gayam ti nangngegmo a pagsarsaritaan da Nanam a Tuyang ken Mari Kuanang? Agur-uray ni Nana Tuyang iti pagutanganna a Bombay. Ania? Isu a nagmalmalem idiay tersena ni Mari Kuanang tapno aguray iti Bombay? Wen kano. Apay, kayatmo met ti umutang iti Bombay, Antay? Ay, saan. Agunget ni uncle mo no umutangak. Ay na, sumangpetton ni Badongko. Awan met la dayta a Bombayen. Matuokanka aya? Mano nga oraskon a nagur-uray ditoy? Ala, agawidkan ta inka agluton. Ibagakto la idiay Bombay a mapan idiay balayyon. Ay, saan, Mare. Dimo ibabaon idiay balay, ta makita ni Badongko. Agungetto manen. Apay nga agunget? Saan kano a rumbeng nga umutangak. Diak kano mabayadan. Ha? No kasta, sekreto laeng daytoy a panagutangmo? Wen, Mare. Nasken a saan a maammuan ni Badong. Isu a no agdamag kenka, dimo ibagbaga nga umutangak, a. Ni, daytan sa metten tay Bombay a pagutangam. Ah, isu daytan, Mare. Mano aya ti utangem, Mare? Tuyang, apay nga agdayday-enka nga agluluto? Siyempre, Naragsakak ngamin. Ita man pay. Sigud kay, no aglutlutoka, itupak-tupakmo amin a maiggamam. Dayamudumka, dayamudum. Inka ket agtugawen, ta idasarkon toy makan. Diay kape ngay? Wen, inka agtugawen, ta isaganak amin dita sangoanam. Nagmayaten. Kastoy koma kanayon. Saanka a mamati iti daytoy nga ibagak kenka, pare? Ay, ania dayta, pare? Nakaragragsak itan ni Tuyangko. Uray la agkanta-kanta, kabayatan nga aglutluto. Met. No kanayonka nga agrekreklamo, kanayonnaka a kusilapan. Permi a, idi, pare. Diak pay mapaisem. Nagatiddog ti sungona a nakamisuot, pare. Ay. Ay, ay. Kasta met koma a ni Banang. Apay, nakamisuot met aya ni Mari Banang? Ay, permi a. Diak ammo no apay a kanayon a nakamisuot. Mari Kuanang, adda man damagek. Ania dayta, Mare? Ay, nakautang kadi met laeng ni Mari Tuyang idiay Bombay? Ay, wen, Mare. Isu ngarud a nakaisem idi kalman. Immay ngamin ditoy tersenak. Ay, mayat ngarud a no kasta. Apay, kayatmo met aya ti umutang? Ay, wen koma, Mare. Malem unay nga immay diay Bombay a nagutangan ni Mari Tuyang. Diay koma nasapsapa. Makaumayka ngata iti alas 9 inton bigat? Ay, ket wen a, Mare. Alas 9 ngamin nga umay diay maysa a Bombayko. Sapaemto ti umay. Sige, Mare. Umayakto iti masapa. Uncle, itay pay nga indisyo ni Auntie dayta tinimplana a kape dita sangoanam. Ay, wen ania? Ay, igupek man. Nagpaiten. Ha? Di metten maidrawing ti pannakalukot ti rupam, Uncle. Grabe. Ay, apay ngata a kanayon a napait ti timtimplaen aya ni Antim? Diak ammo a. No agluto iti sidaen, napait wenno naapgad. Naksiat pay a no dadduma. Kasano ngay nga inumek dayta a kape ket nagpait? Apay ngay, Mare? Awan metten ti umay a Bombay. Ay, ket urayem lattan a. Adu ngamin ti pappapananna. Apay, kasapulam unayen aya ti kuarta? Wen a. Ta adu ti babayadak. Ay, ket dumawatkan a ken ni Kapitan. Ay, adu pay la a saona, santo mangted. No mangted man, kurang pay a pagbayadko. Ken apaennak pay a. Ket pagbayadmo met. Ay, diak payen makapapukis ken makapamanicure. Ta dinakon ik-ikkan iti kuarta. Ne, daytan diay Bombay, Mare. Ay, nasayaat met. Addan kuarta. Naggapuan ni Antim, Chet? Ita tersina ni Kagawad Kuanang. Nakaisem met a naggapu dita. Awan met ti iggemna a ginatangna. Adda siguro makapakatawa a nagistoryaanda, a. Laketdi, a. Sigurado a mapanen agluto ni Antim, Chet. Diak kayat ti mapan mangan idiay balayda. Apay ngay? Saan a naimas ti luto ni Antik iti sidaen. Ha? No dadduma, naapgad. No dadduma, natamnay. Ay, saan ngarud a nalaing nga agluto a no kasta? Saan ngamin a naragsak ni Antay. Madlawko a kanayon a nakamisuot. Apay ngata? Saan kano ngamin nga ik-ikkan ni uncle ko iti kuartana? Ay, ngem, nakaisem metten. Isem ti adda kuartana. I was dancing with my darling, with the tennis walls. Badong! Daytoyen ti kanem. Kumanantaka, Tuyang. Apay, dimo kayat ti panagkantak? Sapay uraymo la isala-sala. Ay, ket siempre, a. Dimo kayat nga agsala? Ay, maikawaak ngarud. Bay-am, naragsakak ngamin, Badong. Apay aya, naragsakka? Of course. Adda kuarta. Ha? Nangalaam? With the tennis shoes. Sa pay agkanta man ay. Nangalaam ti kuartam, kunak. I was dancing with my darling. Warog, Enteng, umaykay manganen. Mangan kano, Nangkay. Ay, nabsogak pay met. Ay, saan a naimas ti luto ni Antim? Ania ti sidaen, Antay? Sinigang. Sinigang a nakaal-alsem kadi. Inta latta ramanan a, Angkel. Tapno saan met a mabainan ni Antay. Sika lattan. Sige. Antay, siak laeng kano ti mangan. Nay, apay, nabsog pay ni Uncle mo? Wen kano. Sa pay naimas ti inlutok ita. Ha? Ay, ramanak man, Antay. Wow! Daytoy a ti sidaen. Angkel, naimas ti sidaen. Umaykan. Sige. Awisem ni Uncle mo. Angkel, umaykan. Apay aya? Ramanam daytoy inluto ni Auntie a sidaen. Ay, ramanak man ngarud. Aw. Mayat, ah! Ay, sus! Manganto! Umayakto manen makipangan ditoy balayyo, ah, Angkel. Wen, ah. Naimas gayam ti luto ni Anteng no naragsak. Wen ngarud. Nagragsak met ngamin ita ni Anteng. Nagbalbaliw siguro na. Wen, ah. Baket met ngamin, ay. Uray diak ik-ikkan iti takwar, ket naragsak latta. Kanayon a nakaisem. Ken gimmaget pay kunam, ah. Anianto man ngatan ti lutuenna a sidaen inton malem? Sigurado a naimasto manen, ah. Isu nga umaykanto manen. Aniat gatangenyo, kukumare? Ni Mari Tuyang, ah, no ania ti gatangenna. Nay, kunak no umayka gumatang, Mari Banang. Ay na, kaadda pay met siguro nabati a kuartayo, ania? Ket wen, ah, Mari Kuanang. Pangigastusanta ngay ngata, Mari Tuyang? Dayta met ti damagek kenka, Mari. Diak pay nakapamanicure ket. Ay, uray siak. Ngem kayatko, agpa-facialak koma. Ay, ket mapantan a, idiay ili. Sige, intan, Mari. Ay, ket kasanoak ngay? Ay, saan a mabalin a sumurotka, Mare. Ta adda bambantayam a tersenam. Wen, Mare, inton maminsanka laengen. Ay, mabatiak manen. Pare, adda dita balayyo ni Tuyangko? Na, awan met, pare. Ket no awan met ni Banang? Nay, napananda ngay? Nagkuyogda met kano a nagpailay. Ay, sapay saan pay a nakaluto ni Tuyangko, pare. Uray ni Banang. Napananda ngatan ngay? Ay, daytoy ti kunkunakon ket pumanawda a dida agpakpakada. Wen ngarud. Is! Addan sa manen kalokuan nga inaramid ni Tuyangko, pare. Na, ay, dimo kunaen nga insurona ni Banang iti kalokuanna, pare. Ay, laki dia, pare. Ta agkumarida ket ngarud. No iti bigbigat nga agsapa, agtatamdagak man idiay tawa. Adda ni tarong, kamatis paria. Simmangpetkan, Tuyang. Ay, ket nakalutoak payen, ah. Nangngegko ida nga agsasarita. Ay, Badong, pimmentasak kadi? Nay, saan met? Na, ket no napanak nagpa-facial, nagadu ti inikkatda a blackheads, kas kada whiteheads. Masapul pay laeng met nga ibagam dagita. Ket dakes aya. Ket mano ngay ti imbayadmo dita panag-facialmo? Gapu ta napuskol ti rupak, nangina ti imbayadko. Nangalaam ti imbayadmo? Ay sus! Addan diay nakamotor a Bombay. Ay, aglemmengak! Ne, ne, ne. Apay a kabutengmo ti Bombay? Ay, mabiit laeng ta aglemmengak! Ni Mari Tuyang ngay, Kabadong? Adda idiay balaymi, aglemlemmeng, Mare. Adda diay Bombayna itay ket damdamagenna. Ania? Ibagam man, ta bayadanna diay utangna idiay Bombay. Immutang idiay Bombay? Wen a ta awan kano kuartana. Dimo met kano ngamin ikkan. Pangalaanna ngay ti pagbayadna? Ay ket, pagsaritaanyo dayta, a. Impasubonak manen dayta a bakbaketan. Ay, agawidkan, pare? Wen, pare. Mapanko man ungtan dayta a Tuyang. Apay nga ungtam? Agasem, pare. Immutang gayam idiay Bombay. Isu met la gayam a kanayon a nakaisem. Agkanta-kanta, ken agsala-sala. Ta gayam, immutang. Ay, dimo ung-ungtan, pare. Ay, ungtak, pare. Saan a mabalin a saan. Agpadatan, a. Immutang met ni Banang idiay Bombay. Uray ni Mari Banang? Wen, ngem diak inungtan. Apay ngay, pare? Naamirisko a siak gayam ti kammalay. Ta diak met ik-ikkan iti kuartana. Apay, sika ik-ikkam ni Mari Tuyang iti kuartana? Pulos, pare. Di kammalita, pare. Rumbeng nga ikkanta iti kuarta dagiti asawata. Ay, wen ania? Adda met kayatda a gatangen a pangpersonalda. Oh. Wen gayam, pare. Korek ka diyan. Isu nga imbes nga ungtam, inka ketdi ay-aywan. Ibagam nga ikkam iti kuartana tapno saanen nga umutang iti Bombay. Ay-aywak, pare? Wen, tapno maay-ayo, ket ilutuannaka latta iti kanam. Ken saan a mauma a mangasikaso kenka. Agur-uray man ngatan ni Mari Tuyang iti Bombay idiay tersena ni Mari Kuanang. Siguro, Wanday. Mapanak met idiay. Ha? Agurayka manen iti Bombay a pagutangam? Mapanko bayadanen ti utangko. Ta inikkannak ni uncle mo iti pagbayadko. Ay, diakon umutang, ta agunget ni uncle mo. No kayatmo, Antay, siakon ti mapan mangted iti dayta ibayadmo. Ay, siakon, Kuarog. Ta pambarak a makiinnistoria kadagiti kumarek. Ipannakkelko a saanakon nga umutang. Ta ikkannak met laengen ni uncle mo iti kuarta. Ta kasta ti imbagana. Ay na, Kapitan ken Tata Badong. Ikkanyo ngamin iti kuarta dagiti asawayo. Iti kasta, saandan nga umutang iti Bombay. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Kapitan Enteng! Ay, pangaldaw manen. Ania aya ti mayat a sidaen? No siak, Mare, diakon problemaen ti sidaenmi. Ta adu pay diay karne a ginatangko idi kalman. Ay, makauma met no karne a kanayon ti sidaen. Ania ngay ket isu met ti adda. Anusan a. Sardinas sa laengen ti sidaek. Maymaysak met. Nay, paypayapayannakon ni Badongko, Mare. Sige, innakon, ta manganka minsan. Agsubliakto manen inton malem, ta aginnistoriata. Agawidka, Nana Tuyang. Wen, ta nay, agay-ayaben ni Tatam a Badong. Mangankamin. Ni Tata Badong ti paralutoyo? Ay, ket wen a, isu amin. Uy, nagmayat metten ti biagmo, Nana Tuyang. Siempre, dungdungngoennak ngamin ni Tatam a Badong. Ilutuannak iti naimas a sidaen. Ania ngay ti sidaenyo ita? Karne, a. Mabalin kadi met a saan a naimas ti ipasidana kaniak? Ay, sabali a talaga no dungdungngoennaka ti asawam, Nana Tuyang. Ay, wen. Ay, wen, umayakon! Sige, Kuarog, innakon. Ta nay, paypayapayannakon ni Tatam a Badong. Ayabka nga ayab. Saanka pay met gayam a nakaluto? Isu ngarud nga ay-ayabanka, ta sika ti agluto. Ayanna ngay ti mailuto? Naggapu kadi ta tersena ni Kumare Kuanang, dika la ketdin gimmatang iti sidaenta. Pangalaak ngay iti igatangko. Nagsaritakayo ken ni Kuarog. Ngem dika pay la dimmawat met iti manok. Adu ket ti tarakenna. Aha. Adda aya met madawat a manok ita? Wenno saan, napanka latta koman nagpuros iti bunga ti nateng ni kumparek a kapitan. Nagkapuy met ti nunotmo aya. Aha. Mabainak la a mapan agpurpuros iti bunga ti nateng ni kapitan. Hay, maturogak pay laeng a. Intono makariingak, addanton nalutom. Wen! Mare, adda ditoy ni Tuyangko? Ay, awan met, pare. Saan met nga im-immay ditoy balay? Apay aya? Birbirokek ngarud ta awan metten, Mare. Nakaturogak laeng. Idi makariingak, awanen. Nay, napanannan ngay? Wen ngarud, kunak nga agluto. Nakariingak nga awan pay naluto a makan. Ay, dimmagaska koma a idiay tersena ni Mari Kuanang. Idiay ket ti ayuyangna. Ay, wen ania. Mapanak man ngarud idiay, Mare. Sige, pare. Saan unay nga um-umay ditoy balay, ta awan met ngamin ti mais-istoriak kenkuana. Isuda a ken ni Mari Kuanang ti agkaistoriaan. Isu a mapanka idiay tersena ni Mari Kuanang. Nay, napananna ngayen, ket iti agsapa a naggapu ditoy tersenak, nagis-istoriakami pay. Imbagami pay no ania ti mayat a sidaen. Awan, diak naglutluto, ta awan met ti mailuto, Mare. Ay, diak ammo a no napnapanannan, saan met a limmablabas ditoy tersenak. Ania ket dayta a Tuyang ay, pangbirbirokak ngayen. Ay, makapadanag met a no kasta. Sadino ngay ngata ti pangbirokak kenkuana? Diyo la nakitkita ni Tuyangko, Kuarog, Kusip? Ket no. Ay, kitaem. Pimmanawen ni Tata Badong. Ti lanto met ngamin ibagbagam. Pangbirokanna ngay ken ni Nana Tuyang. Ha? Apay a nagkatawaka? Ania ti katkatawaam? Ammok gayam no sadino ti ayan ni Nana Tuyang. Ha? Ammom gayam? Sadino aya ti ayanna? Ammom, Chep. Binayadannak ni Nana Tuyang a diak agtagtagari. Ket no intulodko, siakto met la ti mangsundo kenkuana inton malem. Yes! Nangabakak! Ay na! Ay, nagadu a kuarta! Ilam ngarud ti tricycle-kon a, Nana Tuyang. Tunggal mapanka makisugal, siak ti arkilaem. Wen, ngem dimo ibagbaga nga umayak makisugsugal ditoy ili, a. Don't worry. Sekreto daytoy, Nana. Ay, ta ti imbagak, agtrabtrabahoak ditoy ili. Binirbirokka. Sinursorko aminen a suli ti kabildatan. Ngem awanka. Napnapanam aya? Ay na, saanka kadin nga agung-unget, baday? Ahop, op. Ha? Makitam dayta? Nangalam dayta a nagadu a kuarta? Napanak nagtrabaho idiay ili. Ania? Trabaho? Ania a klase a trabaho? Nagdakkel metten dayta a sueldo nga inyawidmo. Asino koma ngay ti agsueldo iti dakkel? Siempre, manager! Ha? Manager ka? Of course! Ay na, nagmayatan ta nagbalinka a manager a dagus. Ay ket ibingayannak metten a, Tuyang. Nagurayka met a. Agtugawak pay a, ta bilangek no mano ti itedko kenka. Sika manen ti mangitulod ken ni Nana Tuyang idiay ili? Siak met ti kayatna, Chief. Mano aya ti ibaybayadna kenka? 500 no mapankami. 500 no sunduek. Ay, siak man met ti mangitulod kenkuana. Dina kayat. Nalaingka ngamin nga agistorya. Siak ti kayatna, ta ammok nga agidulin iti istorya. Sumungad manen ni Nana Tuyang. Ay. Nakahambag pay. Kasla mapan mangopisina. Aw, ania, nakasaganaka kadin, Usep? Ay, itay pay a. Intan, Nana. Mapankan sa met mangopisina, Nana Tuyang. Wen, mapanak agmanager, Kuarog. Ha? Manager? Sika, Nana Tuyang? Manager kan? Ket wen, Agruprupaakon a manager. Saan kadi, Kuarog? Apay, ania diay madamdamagko a manager kanon ni Mari Tuyang? Dayta met ngarud ti pakasdaawak, Mare. Nagpukaw laeng, ngem idi nagsubli, manager. Ay, dakkel kano ket ti sueldona. Ket manager ngarud. Manager ngata iti ania? Nay, dayta ti ditay ammo. Ay, nagsuerten ni Mari Tuyang, ta nagbiit a nagbalin a manager. Suerte a, ngem ni Kabadong, gapu ta addan kuartana, sugal metten a sugal. Pagsugsugalanna aya? Ken no bigbigat a makisugal dita abagatan. No met malem, dita amianan met ti pakisugalanna. Ay, sayang laeng ti kuarta no isugalna. Sayang a talaga a, Mare. Agrigrigat ni Mari Tuyang agtrabtrabaho. Agsugal laeng ni Kabadong. Wen ngarud a. Ay, agunget la ketdi ni Enteng no maammoanna a nagsubli manen ti sugalan ditoy barangaytayo. Ay, ad-addan nga agunget no maammoanna a maysa ni Kabadong a makisugsugal. Adda man kano agsusugalen ditoy barangay, Kuarog? Adda, Uncle. Ay, makaung-ungetakon. Impasardengko idin. Nagsublida manen. Nagtuturedda, ta ni Tata Badong ti ari-arida. Talaga a kalkalabanennak daydiay a kumparek. Ammona a pare, aramidenna pay laeng. Loko a talaga. Isu met ti ibagbaga dagiti padana a mannugal. Ni Tata Badong kano ti ari-arida. Mabilbilangen ti aldaw dagita a mannugal. Heh! Mano nga aldaw laengen, Kapitan? Ay, basta mabilbilang. Ay, delikado ngarud ni Kabadong a. Ammona a maiparit ket aramidenna latta. Ay, dina la tultuladen ni Mari Tuyang a manageren. Ha? Ni Mari Tuyang? Manager? Ket wen. Yay. Ay, isu met agwarwaras a damag. Ay, no pudno dayta, ay ket, ay, very good. Manager ko naman. Dakkel kano met ti sueldona. Amangan no isu ti pangal-alaan ni Pare Badong iti pagsugsugalna. La ketdi, Kapitan! Pare, nasapaka? Where are you going today? Dita laeng, pare. Ibagak kenka daytoy. Ket sapay la koma, ta denggem. Ay, ammokon, pare. Diak pay naibagbaga, ammom man. Ammok ngaruden. Ammom a maiparit ti sugal ditoy Barangay Kabildatan. I know, pare. Ipalpalagipko laeng ta amangan no nalipatam. Ammok a tiliwendak dagiti pulis no matiliwandak nga agsugsugal, pare. Na, ammom met la gayam. Apay ngarud nga ar-aramidem pay laeng? Inawagam pay dayta bagim nga ari-ari iti sugal. Ay, ket wen a. Maminsanak laeng met nga agbalin nga ari. Heh, didakto pagpabasolen. Ta pinalagipankayo met. Mari Tuyang, mapanka kadi manen idiay ili? Wen, Mare. Ay, umayak man met agtrabaho idiay pagtrabtrabahoam. Amangan no kasapulam ti assistant manager. Ibagakto kenka no kasapulak ti assistant manager, Mare. Damagko, ket dakkel kano ti sueldom kas manager. Wen a, adda ngarud met manager nga agsueldo iti bassit. Ay, masdaawak man, Mare. Kasanoka a nagbalin a manager? Nay, apay a masdaawka? Managerak ngaruden. Ay, mabalinak met ngata nga agbalin a manager. Ay, saan, Mare. Disqualified ka. Uray ni Mari Kuanang, disqualified met. Duakayo a saan a mabalin. Naa. Sika laeng ti qualified? Of course! Talaga a siak laeng. Ay, ania ngay met ti rikna ti maawagan iti ma'am? Ay, sus! Ay, nagmayat, Mare. Dagiti met dadduma, awagandak iti madam. Ay! Mapanka manen makisugal, Nana Tuyang. Shh! Ania a makisugal nga ibagbagam? Ay, wen gayam nia. Mangngegdatanto ketdin. Agtrabaho kunam ita. Wen gayam, agtrabaho. Ala, paandaremon daytoy tricycle mo, ta mapantan. Agur-urayen dagiti kakaduak a mannugal idiay inay. Sumardengkan a makisugsugal, Ka Badong. Nagkuna a sumardengakon? Isardengmon ta madi dayta. Nagmayat ti agsugal. Imbag koma no mangab-abakka a kanayon. Nagmayat ti agsugal, uray no agkaraabakak, Mare. Sayang ti kuarta. Ay, panawankan, Mare, ta mapanak makisugal. Na, nagtatangken ket ti ul-uloyon. Imbagak la ngaruden a bawal, ken unay ti kapitan. Ay, adu la amin. Adukami nga agsugsugal. Ta binagaak dagiti kakaduak ditoy kabildatan nga agsusugalkami. Siak ti ari-ari. Isu a denggenda. Chip! Chip! Aw. Kaska la maur-uraman. Ay, ni Nana Tuyang. Ay na. Naan-ano ni manager? Ay na. Tiniliw dagiti pulis idiay ili. Ha? Ay na. Kasano dayta? Ay na, nagadu dagiti nangtiliw a pulis. Apay a tiniliw dagiti pulis ngay ket manager? Manager iti sugalan a kunam. Uy, nasken a maammuan daytoy ni Uncle Kao. Innak ibaga. Anday, ni Uncle ngay? Ay na, napannak kinita dagiti tiniliw dagiti pulis. Ha? Adda met tiniliw dagiti pulis ditoy kabildatan? Ay, dagiti agsusugal a. Ay, adda kano nagtiliw idiay ili. Adda met nagtiliw ditoy barangay. Tiniliwda amin nga agsusugal. Ay, dayta koma met ti umayko ibaga. Tiniliwda ngamin ni Nana Tuyang idiay ili. Ha? Apay a tiniliwda ni Mari Tuyang? Kunana a manager ti trabahona, ngem agsugsugal met gayam idiay ili. Ania? Kay, tiniliwda ngarud ni Tata Badong. Ay, ket wen a. Amin nga agsugsugal, natiliwda. Pare, Pare Enteng. Dika man nagsanisaning idi ta. Ay, pare. Binagbagaankan, binallaaganka idin. Binallagannak aya, pare. Diak siguro nangngeg a. Ay, inka ket sumurot idiay presinto. Ay, kaduannaka, pare. Umayka met a. Iti ania a gapu? Adda kaduam idiay. Ha? Adda kaduak? Sino? Ni Tuyangmo. Nakabalud. Ania? Apay ni Tuyangko, pare? Ania ti ar-aramidenna idiay pagbaludan? Natiliwanda nga adda idiay ili nga agsugsugal. Delikadokan. Ay, saan a pudno dayta, pare. Ay, pudno imbaga ni Pare Enteng. Addaka met ditoy pagbaludan, Tuyang. Wen, Badong. Tiniliwdaka met gayam. Wen, Tuyang. Ibagam kadagiti pulis a nangtiliw kadata. Nagbalbaliwtan. Tapno paruarendata. Ay, Sir Pulis! Sir! Kaasiandakami koma ken ni Badongko. Paruarendakami koma. Ay, ibagam nga agbalbaliwtan a. Agbalbaliwkami, Sir Pulis. Ken ibagam nga agsingsingpettan, Tuyang. Siak met lattan ti ibaonmo a mangibagbaga. Sika metten a ti agsao. Ala ketdin ibagamon. Isu ket a napilitanak a makisugal, ta siak amin ti pagdiskitarem. Agasem, dayta la met maturog ti ar-aramidem. Inton makariingka, kayatmo addan kanam. Dimo met pigsaan a. Mangngegdakami iti pulis. Karkaro a saandatan a paruaren. Imbag a, ta pinaruardakayo dagiti pulis. Nakisarita ngamin ni Kapitan kadagiti pulis, Mare, a paruarendakami. Ala, diyo ul-uliten ti agaramid iti kalokuan. Talaga a saanen. Nagkarikamin ken ni Badongko a saankamin nga agsugal. Rumbeng laeng a. Naglawa met diay bangkag a pagmulaanyo. Nay, sige, Mare. Paypayapayannakon ni Badong. Mapankamin aglinis idiay bangkagmi. Ay, Tata Badong ken Nana Toyang. Ta Talaga nga awan maganabyo iti sugal. Maymayat met laeng no agtrabahokayo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang.